Kuba ndilijoni ndizalelwe ukufa. Kuba ndilijoni ndizalelwe ukufa. Ndilijoni nje ndilindele nantoni na. Ndilijoni nje andiyazi ngomso lindiphathele ntoni na. Kuba amangomso asesihogweni, awanguAdam akekho semyezweni. Loo nto andizuyifaka engqondweni. Ndicela xa ndilishiyayo eli, ndicela xa ndilandulelayo eli, ndicela xa ndinabela uqaqaqa kweli, nimthathe umzimba wam nimse kwikhaya lam, kuba andinoba sanyangeka ngekhala lam. Nize nincede nixelele umama nithi nam andazanga, apho ndikhoyo andimlahlanga. Ewe, kuba ndilijoni ndiyile emfazweni, andiyazanga ukuba ndizomka ngequbuliso ezweni, inoba yintando kaBawo osemazulwini. Ndicela uxolo mama ngala mahlaba asentliziyweni nokwanzakalisa engqondweni. Ndim umntanakho eza, akuba ndiyithobelanga imimiselo yakho, akuba ndiwathobelanga amazwi akho, nto nje ukuba lijoni ibiliphupha lam, ndibe lilo ndiyazi ukuba ndingafela empini, kakade ijoni lifela empini. Bekungamathutyana ndisinde emfazweni, bendingathi ndawuhlale ndisinda, bendiyazi olu suku luyeza, ndisatsho kuba ndilijoni ndizalelwe ukufa. Ndilijoni nje ndilindele nantoni na, ndilijoni nje andiyazi ngomso ndiphathele nentoni na. Itsho yona ke imbongi yakwaNdabezitha, ndiyimbongi yosiba, ndiyiloo ntyatyambo ethandwa ziimbi.